Hor jorani kisisa Facebook live norok bai, sorry. Hor kaham sogo Langmani TV YouTube channel o. Khoroksa kwrwngkha tinini o live video o. Like khlai di. Like khlai di. Tei share khlai di. Khapangni takhuk tei bukhuk song lamsogo norokno jotono no Langmani TV YouTube channel o. Tamni hinba norok thumbnail o nuk khna, saboni tei kok sana nai tong. Share khlai di, kwbang khlaiwi, tamni hinba joto subscriber tei viewer rokno jotono hambai, kha kaham tei hamjakmung norokno yapharo. Chini family tabuk bai 4387 abo hai rok tabuk subscriber o Langmani TV YouTube channel o members wngnai rokno belai khe kha bai hambai norokno yapharo. Tamni hinba naidi, chwng thangnai 5 tarik, 5 July ni je nongkhornai chini mung gwnang, chini borom gwnang David Murasing Delhi jora himwi thangnani bagwi Agartala ni simi je bini Delhi pedal yatra o tabuk swk jora bini yapri ri tongkho, mungsa tabuk to deramung kwrwi kha, tamni hinba swkango kisisa chwng nukha je belai khe sal tungmani bagwi watwi bo manjak kha chwng, oro Ambassa rogo watwi belai khe manjak kha, Ambassa ni simi Monu jora belai khe watwi manjak kha tei belai khe sal tung tung kha, omo hai khe kwbangma manjagwi thangmani ba. Hinkhe kisisa sak hamya wngwi tei belai khe, tamni sanai, bwkhao muktwi kwlaijak amo hai chini borom gwnang David Murasing dophani bagwi. Bo tabuk je himwi tongmani tei bini je sacrifice dophani bagwi bo sakno yapharmani hinkha hwnkhe, tamni hinba nai naidi bini kunu phaida kwrwi aro bini personal phaida kwrwi ta. Bini phaida all Tiprasa, all nini Tiprasa o hani bwsarokno chwng chini manthai, chini je manna tongmani chwng manya wngmani, chwng je business khaina tongmani chwng ma khlaiya wngmani, tei chwng je chakri post o tongna nangmani abo ma tongya wngmani, tei chini je samungno khainani bagwi chwng uansukmani tei chwng borokni, borok mang se a samungno jotono khlai tongo. Aboni bagwi tini bini mwkhango kisisa mwnwijak hai khe nuk phano bwkhao belai khe muktwi kwlaijak. Tamni hinba kwbangma bororok je nairwkkha, nairwgwi akoinai bono kwbak kha, kap lai kha. Ang je bini logi tongwi kaisa kok belai khe bwkhao yorma hai wngkha, tamo saba lukurok, Tiprasarok tamo saba? Mo kaisano sao, "Joi wngwi phaisidi, joi wngwi phaisidi," hinwi je chini borom gwnang David no kwbagwi kap laio. Joi wngwi phaisidi tabuk le kwbangma satrai sok laiwi, kwbangma suri laiwi, kwbangma je mondiro khulumwi, omo hai khe lukurok bono support khlai tongo je, tabuk le wngsithung chini o dopharok buini yakni, buini, bui bai seleng swnamjagwi, bui bai bujagwi, bui bai bwtharjagwi, bui bai manthai sokthai riya khlai tongjakmani, omoni yakni yoksithung, wngwi phaisithung, joi wngwi phaisithung, hwnwi tini chini borom gwnang David Murasingno belai khe mane bwkha bai khlaiwi khulumwi rohor laikha. Hwnkhe ang kaisa borokni bagwi update rinai, chini borom gwnang David bo tabuk swk jora Shillong laikha, Shillong laiwi kaisa Guwahati gana gana o sogwi kha, thaisingo no kok salai paio, bo tabuk Boropani a area o tabuk sogwijak chini joto lukurokni, joto Tiprasarokni manthai sokthaino twiwi thangwi tong tongo chini borom gwnang David Murasing. Phiyaba miya uskangni simi je kaisa news o viral wngwi tongkha, news o viral wngwi tongkha, o viral tamo wng hwnkha hwnkhe chini ex CM borom gwnang Radhacharan Debbarma bo tamni saba? Mo hai khe kaisa kok sao je mayung kotorma se lai thangwi kunu mungsa khlai manya. Nwng sinjo nwng tamo khlai mannai? Sinjo tamo khlai mannai? Tar mane David Murasing dophani bagwi joto kaham, joto hamya, joto dukho kosto birman twiwi o Agartala ni simi pedal yatra khlaiwi him botok himwi Delhi o thangwi jesa khe phano aro kok khna rinani, khorang sok rinani, bini kaisa no je naharmung mokol nukya no nuk rinani, khunju nathok no khna rinani hinwi je bo pedal yatra ba himwi thangmani, o him botogo kosto khlai thangmani bo sinjo se wng thangsu tabuk. Bo sinjo se wng thangsu. Ang kaisa sanai chini borom gwnang ex EM Radha Babuno, nwng mayung ba nwng singho ba nwng amswkno saisung saisung belai khe angno hwnwi nwng mwsa hoite mayung hoite nwng uansugwino tongo hwnkhe, ang mane bini sai ang teibo kotorno hwnkha hwnkhe nini dophani bagwi sacrifice nwng tamno khlaikha? Nwng tamno sacrifice khaikha je David, borom gwnang David to, bo to do thik ase, bo sinjo wngkha, bo sinjo wngkha hai se. Bo sinjoni bagwi kunu khlai manliya. Nwng 25 bosor ek lagata, nwng 25 bosor ek lagata nwng TTAADC o tongwi, ha, nwng je sason khlai tongkha, o ADC government nwng chalogwi tongphuru, nwng Tiprasani bagwi tamo khorang tisakha? Nwng Tiprasani bagwi tamo khorang tisakha? Radha Babu, nwng tamo khorang tisakha? Roman script cherairok tabuk chwng tabukbo demand khaima tongkho, tabukbo chwng road block khlaiwi chwng tabukbo sanlaima tongkho o cherairok. Nwng tangwi kok thaisa khorang kaisa twisaya? Nwng tini ADC o sorkar, nwng khoroksa CEM wngwi tongwi, nwng tangwi o aphuru nwng bill tisai maya? Rajya sorkar bo CPM, ADC o bo CPM, nwng tangwi kaisa bill phano nwng tisai maya, kaisa bill no phano nwng mane success khai kwlang thang maya. Nwng mayung no hwnkha hwnkhe, nwng singho no hwnkha hwnkhe, nwng tangwi tini mungsa dophani bagwi omo bobisotni, omo permanent solution kaisa phano nwng rwi kwlang maya wng? Kwbangma lukurok omono bwkha kosto nangjakmani hwnkha hwnkhe, bui chini, nini Greater Tipraland, Greater Tipraland ni je choba khlai phaimani Tipra Motha. Greater Tipraland no nwng BJP bo ma tongnai, nwng CPM bo ma tongnai, nwng Congress khlainai bo ma tongnai. Je Tiprasa. Means o hani puilani simi je achainai Bhumiputro borok ma tongnai, o borokno o hani bwsa, abo bagwi Tiprasa. Borokni buini ayang narni phainai illegal migrants rok bai je satokjagwi tabuk je chwng ma tongmani, o yakni yoknani bagwi abono twiwi chini borom gwnang David Murasing bo o kokrokno khwnarinani bagwi thangwi tongjagjao. Chini borom gwnang David. Aroni bisingo tamo wngkha, chini je thangnaio 2 March o agreement wngmani Tiprasa Accord tabukbo kaisa phano implement khaijakya. O implement khaijakya rokno twino tini bo o Agartala ni simi Delhi jora himwi o kendro sorkarno khunju phugrinani. Home Minister tamo saba? I galti no khaikha, ba chaya no khaikha. Phiyaba o chaya no chwng rosai nawi, chwng agi je yak kamsa sejakma, sejak tongmani no chwng tabuk teibo agugwi chwng kainwi kaitham yapri swkang senani hinwi Home Minister ni khuk baithang bai chwng joto media ba joto social media tei chwng nugwi tongo, YouTube ni bisingtwi chwng nugwi tongo. Phiyaba tabuk swk jora kunu mungsa khlaijakya. 6 mas ni bisingo chini Tiprasa Accord implement khai rinani hinwi je kok rinai Home Minister Amit Shah, logi o chini je tabuk bortomano chini BJP je sorkar chini Tripura ni Mukhyamantri thaisa kok saya je chini kaham ni bagwi, thaisa kok saya je illegal immigrants oro o push back khaina nangnai, o kok thaisa phano saya. Thaisa phano saya. Wansuk di chini o dopharok. Sisa sidi o dopharok. Chwng rajniti thwngwi mang, thwngwi mang, chwng tei bwswk chwng thwngjak sinai. Chwng thwngjak sukha bwle, chwng thwngjak sukha, chwng saimana nang sukha tabuk le, je chwng thwngjak sukha no hwnwi chwng saimana nangkha. Tamni hinba nai nai di. Municipality tei nini by election and everything borokni joto samung khlaino paibaio. Phiyaba TTAADC ni VC village committee election tabuk swk jora khaijakya. Nini Asrambari constituency bai nini Sulo Mandai Pulimpur constituency tabuk bo by election khlaijakya. Aboni bagwi chini kun dabi dawa chwng demand chwng khlai manya hai se. Chini elected member kwrwi, elected chairman kwrwi. Aboni bagwi chwng chini dopharok naidi, o jorao thansa wnglainani se jora, o jorao chwng thupsa wnglainani se jora, chwng o jorao chwng chapjagwi thansa khlaiwi chwng chini bubagrano logi rwui chini o manthairokno chwng jesa khe phano adai khai mannani bagwi chini next generation ni bagwi chwng sacrifice ma khlainai, chwng sacrifice khaiwi dophani bagwi chwng mungsa chwng khlai kwlangmaya hwnkha khe chini o dopha, chini o bobisot, chini o cherairok, phainai generation rok mungsa phano man glak. Ang koina muchungo chini BJP o je MLA tongnairokno ang koina muchungo. Chwng uansukthai kwlaikha tabuk takhurok. Chwng uansukthai kwlaikhe, chwng chini bohok thaisani bagwi chwng uansugwi thangkha hwnkhe chini bobisot chini cherairok tamo wngnai, in future o tamo wngnai? Tabuk bo elaka elaka o chini school kaham kwrwi, cherairok school kaham manya, rwngnogo kaham khe thang wngwi pori manya. Chwng chini future tamo wngnai? Ani nok kaham wngkha, ang gari kaham kai mankha, ang chamung kaham chai mankha. Aswk bai to chini dopha mwthangjakya. Aswk bai chwng chini dopha bahai khe mwthangjaknai? Buini desh o, buini ha o naidi, illegal immigrants ni twiwi kwbangma samung cholwi tong tongkha. Chini khe tabukbo khus pata kwrwi. Thangnai o task force je khlai khanai viral wng tongkha. News o, social media o kaui tongkha. Action tabuk bo wngya. Phiya phainai le phai se tongkhu Bangladesh ni burung burung. Aboni bagwi ang jotono no request khainai, takhukrok bukhukrok, o jorao chwng phaidi, chini bagwi khoroksa Delhi o pedal yatra ni bagwi thangwi tongo. Bo khoroksa ya, mane bo, boni twidulmung bai, bini team tongo, bo thangwi tongo. Tabuk jora kaham kwrwngno wngwi tongkho. Chwng phaidi, bini bagwi bo chwng suri lainai, prayer khlai lainai, prarthana khlai lainai, chini joto je chwng asamani no chwng prayer khlai lainai. Tamni hinba bini o movement ni bisingtwi phano o Tiprasa rokni joto manthai je agreement wngmani tei nini illegal immigrants buini hasteo khlaijagwi tongmani hai o hao bo khlaijakna wngthung, o Tipra hasteo bo daiti daiti no khlaijakna wngthung, o kokno ang norok jotoni thani o ang koina muchungo. Tei kaisa kok chini IPFT, Youth IPFT, chini takhuk Boloram. Bo khai tamni sanai, nwng dophani bagwi aswkno nwng khlaina muchungo hamjago hwnkha khai nwng khoroksa tei khoroksano hamya ta sadi, please. Nwng khlai mankha hwnkhe nwng khlai phunukdi, chwng boni logi tongnai. Dophani bagwi nwng khlaikha hwnkhe, thinangni bagwi nwng khlaikha hwnkhe, chwng boni logi tongnai. Phiyaba dophano kaham lama twi twlangwi phunuknai, boni logino Tiprasarok tongnai. Chwng sacrifice khe khaimani kwrwi, basong kotor kotor rwlaio, bahai khe wngnai ba? Bahai khe wngnai o dopharok? Aboni bagwi ang jotono no request khainai, jotono no ang koboknai, please phaidi, o jorao chwng party kotor wngwi chwng uansugwi tonglaikha hwnkhe chini dopha kwlwgwi no thangnai, buini sai tolao no kwlai thangnai, chini joto digino chwng tolao kwlainai. So aboni bagwi ang jotono no koio, chini o Delhi himbotok je himnai takhuk David ni bagwi chwng prayer khailainai, tei manthai chini je tongmani, chini bo tinta movement no twi, demand no twi thangwi tongo, Greater Tipraland ba Tipraland, tei nini Bangladeshi illegal immigrants borokno push back khainani, tei chini je Tiprasa Accord wngnani no daiti daiti implementation khainani, tamni hwnba 2026 o delimitation wngkha hwnkhe chini population onek komwi phainai, tei borokni onek population barwi thangnai, tei chini joto je manthai je tongmani omorok jotono seplejagwi thang painai. Hwnkhe chini o population je komwi phaikha hwnkhe chwng twrwk twrwk chwng chini manthai sokthai chwng maya wngwi kwmai thangnai. Abono se chini uanamani, abo se chini kirimani, aboni bagwino chwng nango chini Tipraland, Greater Tipraland chwng nango, aboni bagwi chwng nango Bangladeshi no chwng push back khainani, Bangladeshi je phainai Rohingya borokno chwng daiti daiti push back khainani bagwi appeal khainai chini Mukhyamantri no, please naiwi jotono no samungni mote khlaijagwi manani. Chini Tiprasa rok kwbangma andolon khlai phaikha, nwng o andolon khlaimani khorangno nwng khwnadi, tei daiti daiti action nawi nai o samungno khlainani wngthung, chini jotoni koimung, joto Tiprasani koimung, aboni bagwi jotono no ang kobogo, chwng phaidi, chwng tini phungo bo kaisa news o chwng nukha, news o chwng Bisramganj news o, aroni je chini siklarok tamo sakha, borok sakha je chwng political no naisigwi chwng tei wngliya. Aboni bagwi buini deso, buini raijo khlaijagwi tongmani kahai. Chwngbo phaidi bachai khlai laisinai hinwi chini Bisramganj ni takhuk song sikla bodolrok phaiwi press meet khlai sakhlai rikha. Chwng phaidi loge rwlaiano hai se, chwng chini dophani bagwi chwng jan rwlaiano, chwng je mansak jora tei chwng khlai laiano hai se. Tamni hinba chwng naidi, chwng chini cherarok bai chwng tabuk tamni sanai, "Nwng le tamo khai phaikha ba?" Omo hai word rok chwng use khai rijak kha hwnkhe, mane khna kha hwnkhe chwng belai khe ta bwkha belai khe dukho nango hai se. Aboni bagwi chwngbo phaidi je mansak jora kwtwi chwng chini dophano chwng bwswk jora tei yok sama rwi mano, chwng bwswk jora tei samung khlai kwlang mano, chwng amo chwng chaitok laiano khapangni takhuk tei bukhuk song. Tamni hinba norokno ang belai khe hambai ma rwo tini, norok tei chwng joto chwng thansa khlai tongmani bagwino tini chini kwbangma safety wngwi phai tongkha. Tamni hinba chwng kukubuio tongkha, hwnkhe chini manthaino chwng sanwi chwng seplai yaui chwng chini mwthak yaui chwng jodino chini manthaino chwng sanwi chwng thangkha hwnkhe salsa yale salsa chwng mannai. Tamni hinba kendro sorkar chwngno ma rinai, tamni hinba bubagra chini logi tongo, joto kisu bubagra chini samungno khlai tongo, aboni bagwi chwng bubagrani bagwi chwng sob somoi bini sakolomo tongwi chwng thansao tongwi chwng boni logi chwng tongnai, tamni hinba bubagra naio thansa, o thansani bisingtwi no yokmung chwng mannai, o yokmungno salsa chwngno chini in future o chini bwsa bwtwi chini generation, next generation chwng kaham kwrwng khlai buini dophani, buini bosongni borok bai chwng satokjaknani yakni yoknai. Amoni bagwi ang jotono no kobogo, tini ani joto live nai tongnairokno thank you. Tamni hinba mo hai kheno sanja kwlai laikha hwnkhe chwng kisa misa chwng kok kisa ma salainai. Tamni hinba chwng mo hai khe kwrwng lai chwng kokthai kaham rok chwng share khailai maya hwnkha hwnkhe chwng belai khe bwkha dukho nango. Aboni bagwi se norokno ang kisisa ani o bwkhani kokrokno ang share khainani hinwi norokni bwskango live o phaio. Hambai ma rwo Langmani TV YouTube channel no norok logi rimani bagwi share khlai di tei subscribe khlai di tei gana gini ni takhuk songno saiman ridi. Au chwng dopharok thansa wngnano nangkha, chapjaknano nangkha hwnwi. Hwnkhe tei besi tamni sanai, 22 minute kai tongkha, aboni bagwi jotono no hambai, ani o YouTube channel no nai tongmani bagwi, jotono no hor kaham. Khulumbai kha.